a voi 73nak Chin Miphun Ni hi kan phan khawh i kan miphun i kokek kan sinak kan langhtermi vialte cungah mipi hna kum 70 leng hi a chia bikmi vawleicung i ralkap uknak tangah kan um. Cucaah kum 40 cung deuh hi cu ralchiatnak in kan khat. I fiang cang usih. Atu bantuk uknak hi kan fa kan naule nih nihin ni ah kum 20 le kum 5, kum 30 si cangmi minung nih hin pakhat hmanh ṭihnak an nei ti lo. Zeicah ti cun an lung chungah hin fimnak, theihnak, hngalhnak vawlei cung boruak hi an tei. Cacun kum 40 cung upa vialte cu dictatorship uknak i mui lakah ummi kan si tikah ṭihnak he kan khat. Cun kan biaknak lei zong nih ṭihnak in maw an kan cawnpiak ti zong kha ruah ngaingai si. Cacun zei kan ti hnga? Atu lio caan te hi kan miphun caah kokek nun Pathian nih an kan pekmi zalonnak hi chungah hin kan fa kan naule nih an kan hruaimi ah hin ralṭha te an hnu ah kal u sih. Atu tan ah hin kan tei lo si ahcun minung kan sinak kha zeihmanh sullam nei lo. Minung sinak kha sullam neihter na duh ahcun upa nih na ralṭhatnak a um lo hmanh ah a hnun dirpi a hnun dirpi. Calo ahcun next generation a ra hnga ti kan fale hi nangmah keimah bantukin tuar lai hi cu a ruah ruah khawh ding si lo. Cun thih thih nun nun in nihin ni ah vawleipi hi khazei paoh an kan hmuh dih cang. Khazei paoh i pehtlaih khawh a si cang. Vawleicung ramkip nih an kan bawmh. Kan Kawlrampi ah a si cang. Khikhi cungah Chin miphun ai timi nang le kei hi cu ralchiatnak vialte hlonh tuah. A hlonh bak in hlonh i thi ah thi, nun ah nun tiin hi Chin National Day voi 70 voi thumnak i a hmai le a ra hnga ding ah nangmah le keimah nih kan miphun i kokek nun zalonnak hi kan hmuh khawhnak hnga ding ah cun atu te kan caan si. Pathian pekmi caan si. Ni ni ah kan liang cungah a ummi hi ahohmanh nih hrial khawh a si lo. Na hrial zongah na thi ko lai. Na hrial lo zongah na thi ko lai. Tutan ah kan tei lo ahcun khakha i fiang khakha phaisa timi cu minung nih a siammi si. Hi vialte cang hi pa mi ṭhalo pa mi ṭhalo taktak pa i a phaisa hi duh hlah. Mi ṭhalo taktak pa i a ziaza vialte na hmuh komi pa i a rengh kha duh hlah. Sinak an pekmi kha duh hlah. Kan Khrihfa zumhnak ah cun ai kalh bakmi si. Khrihfa zumhnak he ai kalh bakmi uknak, Khrihfa zumhnak he ai kalh bakmi lungthin hika hi han cun thih thih nu nun in zei kan ti hnga? Kan zeizong vialte chiah tak i a caan an kan pekmi chungah hin kan miphun vialte kan miphun vialte hmun khat ah ṭangṭi in kan zalonnak hi hmuh khawh tiang i zuam hna usih timi hi cah kan duh hna. Kai lawm. Kan Chin miphun nihin ah hi thil a cangmi hi kanmah boruak lawng si lo. Hi Kawlrampi Union of Burma kan timi hi kan ta a si. Tikah kan ram hi aa thleng lo ahcun state pakhat lawng nih i thleng phung kha si lo. Kannih cu a dihlak vialte hi kan i thleng dih a hau. Kan i thleng dih timi cu federal democracy timi hi kan ngah ahcun hi bantuk buaibainak um lo kan ram ah hin temi ka duh ning tein kan cawlcang khawh lai. Cucaah hihi cu hriamtlai bu rian lawng si lo bantuk in nihin ah nan cawlcangmi hi a ṭha. Ṭang ko u. A diknak lei in a hmaan lei ah pheka ne yat ti ba kan ti tawnmi hi. Cucaah cun kan mipi hna hi bantuk boruak ah cu daithlang ding si lo. Hihi cu ka rian si lo. Miphun pakhat ka si ko ahcun rian kan ngei dih. Keimah rian si lo, amah rian si i ti phung kha si lo. Hi bantuk ah hin lungrualnak hi langhter i hmunkhat tein hmainawr in kalṭi hi i zuam cio u law timi ca kan duh hna.